Besi y Besiteiddiwr. Doedd Besi ddim yn gwybod ei bod hi'n gallu hypnoteiddio pysgod eraill, nes iddi hypnoteiddio ei mam ar ddamwain pan oedd hi'n bysgodyn bach. Ar y pryd, roedd ei mam yn dweud y drefn wrthi fod yn rhaid iddi dacluso'r gwymon o gwmpas ei cartref. Roedd Besi wedi bod yn chwarae saethu'r gwymon ac wedi gwneud llanast mawr, ac roedd gwymon ym mhobman. Sbia ar y llanast 'ma! Mae rhaid i ti stopio chwarae'r gêm wirion yna a thacluso, medda Mam yn flin. Ond Mam, cwynodd Besi fach gan nofio nôl ac ymlaen. Dwi ar canol brwydr fawr yn erbyn byddin y gwymon sydd eisiau rheoli'r moroedd a bwyta pob draenog y môr. Paid â malu tonnau, Besi. Yn sydyn, Ar ganol ei brawddeg, rhewodd Mam yn llonydd. Roedd lliw arian Besi wedi disgleirio yn ei llygaid wrth i Besi nofio nôl ac ymlaen o'i blaen. Roedd hi wedi cael ei hypnoteiddio. Mam? Mam? Ond wnaeth Mam ddim symud. Sylweddolodd Besi beth oedd wedi digwydd. Roedd hyn am fod yn hwyl, meddyliodd. Mam, yym, dwi am i ti feddwl mai crwban wyt ti, meddai. A dechreuodd Mam symud o gwmpas yn araf, araf fel hen grwban mawr. Chwarddodd Besi. Allai hi ddim credu'r peth. Ond tra roedd hi'n chwerthin, Welodd hi ddim o oswyn yr octopws mawr drwg a Sheri'r siarc cas yn dod yn nes. O, dyma damad blasus hawdd i'w ddal, sibrydodd Sheri'n gas wrth Oswyn. Yn sydyn, plymiodd Sheri'r siarc tuag at Mam gyda'i dannedd miniog hyll yn y golwg i gyd. Roedd hi ar fin ei llwncio. Sgrechiodd Besi mewn ofn, ond rhywsut, llwyddodd i ymateb a symud yn sydyn i daro Sheri'r siarc ar ei thrwyn yn galed. Troellodd honno yn ei hôl heb ddisgwyl ymosodiad mor gryf gan y pysgodyn bach. Ond yna, teimlodd Besi rhywbeth yn gafael yn ei chynffon a'i chodi ben i waered. Oswyn yr octopws oedd wedi ei dal. He he he, pysgodyn bach gwirion! Chwarddodd hwnnw'n hyll. Gwingodd Besi yn ei afael. Roedd hi'n gwingo cymaint nes i'w chefn arian ddechrau disgleirio eto. Roedd yn llachar iawn y tro hwn, a disgynnodd darnau disglair y dŵr i lygaid mawr Oswyn nes iddo rewi. Roedd hi wedi ei hypnoteiddio. Gwelodd fod Sheri'r siarc ar ei ffordd yn ôl i lyncu Mam, felly, heb wastraffu eiliad, meddai Besi wrth yr octopws, Oswyn, ti yw drymiwr gorau'r moroedd a Sheri'r siarc yw dy ddrymiau! Mewn chwinciad, wrth i ddannedd miniog Sheri ddod o fewn modfedd i gynffon Mam, oedd dal yn meddwl mai crwban araf oedd hi. Cydiodd Oswyn yn ei chynffon. Daeth ei fraich arall i ddal ei thrwyn, a'r chwe braich arall i ddrymio corff Sheri yn ddi-stop. Dyna beth oedd golygfa ryfeddol, meddyliodd Besi. Octapws yn drymio siarc blin iawn, a honno'n strancio wrth fethu â dianc. Brysiodd Besi fach tuag at ei mam. Mam! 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 meddai o flaen ei llygaid. Ac mewn dim, daeth Mam yn ôl at ei hun. O, o, Besi, be ddigwyddodd? meddai, cyn troi rownd a gweld yr octopws a'r siarc. Sgrechiodd! Dwi'n meddwl y bydda'n well i ni ddiflannu o 'ma'n sydyn, awgrymodd Besi, ac i ffwrdd â'r ddwy ar frys. Roedd hwn yn ddiwrnod arbennig ym mywyd Besi. Dyma'r diwrnod y sylweddolodd fod ganddi bŵer anhygoel. Penderfynodd y diwrnod hwnnw ei bod hi, Besi, y draenog môr bach, am fod yn arch-arwr. Roedd hi am warchod creaduriaid da y môr rhag creaduriaid drwg fel Oswyn yr octopws a Sheri'r siarc cas. Ond nid trwy ei hypnoteiddio yn unig. ond trwy ei besi teiddio.